Вӗренекен ҫитӗнӗвӗ вӗрентекенрен нумай килет. Ҫак шухӑша тӗпе хурса ӗҫленӗ те Шупашкар тӑрӑхӗнчи Ҫӗньял шкулӗнче Светлана Кутузова. Раҫҫей тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗ ята тивӗҫнӗскер ҫур ӗмӗр пӗлӳ ҫуртӗнче тӑрӑшнӑ. Вӗренекенсен пурнӑҫӗнче вӑл тарӑн йӗр хӑварнӑ, чылайӑшӗ унӑн ҫулне суйласа илнӗ. Сумлӑ ҫавра ҫулпа саламлама шкул ӗҫченӗсемпе унӑн вӗренекенӗсем шкулти музейра пухӑнчӗҫ. Управӑша йӗркелес ӗҫре те вӗрентекен пысӑк тӳпе хывнӑ, сыхласа хӑварассишӗн тӑрӑшнӑ. Ҫак ҫутӑ класра Светлана Дмитриевна 48 ҫул ачасене вӗрентнӗ. Кашни кунах алла пурӑ тытса вӗсене физикӑпа туслаштарнӑ. Ҫӗньял шкулӗнче вӑй хума пуҫланӑ чух 23 ҫулта пулнӑ. Унтанпа вӗрентекен профессине пӗрле алла илнӗ Валентина тусӗпе шкулалла тӑсӑлакан ҫула такӑрлатнӑ. Хуйхи-суйхине те пӗрле пайланӑ. Шкулта ӗҫленӗ чухне эпир унпа питӗ ӑмӑртса ӗҫленӗ. Ӑмӑртма эпир пуҫланӑ. Институтра чухнех ҫавах эпир туслӑ пулнӑ. Шкула килсессӗн те яланах кам мӗн тума пултарать ҫавсене тунӑ. Вӑл Физик пулнипе, математик пулнипе пин предмечӗсем те пӗр пекрехех. Эпир час-часах пӗр-пӗринпе канашлаттӑмӑрччӗ, тавлашаттӑмӑрччӗ мӗнле ӑнлантарасси пирки. Светлана Кутузова ачасемпе тӳрех пӗр чӗлхе тупма пӗлнӗ, вӗсенчи ҫын пахалӑхне хакланӑ, вӗсемшӗн пурнӑҫ ертӳҫи пулса тӑнӑ. Халӗ те вӗренекенсемпе вӗсен ачисем унран сӗнӳсем ыйтаҫҫӗ, пӗлӳ ҫӑлкуҫне тарӑнлатаҫҫӗ. Светлана Дмитриевна шкулта физика вӗрентнисӗр пуҫне ачасене спортпа ҫывӑхлатнӑ. Вӗсене баскетбол, волейбол вӑййисене вӗрентнӗ. Ҫӗньял шкул чысне ҫӳллӗ шая ҫӗкленӗ. Раҫҫей тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗн сӑпайлӑхне, тӑрӑшулӑхне тата ӗҫченлӗхне кура унӑн вӗренекенӗсемпе ӗҫтешӗсем ӑна сума сӑваҫҫӗ, тав сӑмахӗ калаҫҫӗ. Вӑл уроксенче питӗ интерес ирттеретчӗ. Физикӑна юратса каймалла, ӗнентерӳллӗ вӗрентсе пыратчӗ. Вӑл чӑн-чӑн иккӗмӗш анне темелле. Чӑнах вӑл хӑйӗн ӑшӑ туйӑмӗпе, анлӑ чӗрипе шкул ачисене те хӑйӗн ачисене юратнӑ пекех юратнӑ. Яланах вӗрентетчӗ, ӑнлантаратчӗ. Ҫын патне пыма та пӗлет вӑл. Пире ҫамрӑксене ӑнлантарма та пӗлетчӗ. 20 ҫул пӗрле ӗҫлерӗм Светлана Дмитриевнӑпа. Унран пӗр сив сӑмах илтмен. Ун ҫинчен, ачисенчен пӗр япӑх сӑмах илтмен. Чӑнах та, учитель пысӑк саспаллинчен вӑл. Светлана Дмитриевнӑн вӗренекенӗсем чылайӑшӗ хӑйсен пурнӑҫне физикӑпа ҫыхӑнтарнӑ. Вӗсен йышӗнче профессорсемпе ӑсчахсем, физикӑпа математика ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗсем. Пурнӑҫӑн ҫур ӗмӗрне вӗренӳ анинче ирттернӗскер шкулшӑн тунсӑхлать, халӗ те вӗренекенӗсемпе ҫыхӑнура тӑрать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Бахтияр Велиев.